Hello, ripengrang. Na·simang rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Unigimin na·simangna mingsako aganna sikenga. Na·simang gita senggipa, matgipa, uigipa, ma·sigiparangan skie sonjae bujie on·jagenchim ong·ode, ia chasong gitalo maikai jikangna nambatako dakna nanga, na·simangde uian uigijenggen. Mitamrangde uian uigijae bebenggen. Unigimin senggipa matgiparangan aro uigipa ma·sigiparangan skie sonjae bujie on·jagenchim ong·ode, angni dake do·bok rakkolba, matchu rakkolba, nagame cha·gipa dake ate kongkasi ra·gipaba skie bujie sanjotna nangaigen. Unigimin ga·sugipa nokrango aro ga·sugipa biaprango agangipa kattaming, andake do·bok rakkol, wak rakkol, matchu rakkolba dingtang dingtang hajira ka·gipani kattaba namen gamchatgen. Unigimin dingtangmancha gisik ra·bo, me·asarang, dingtangmancha me·asarangna aganatna sikenga. Jikgipana nambatako dangdike on·ani salko na·simangde ma·siugengen. Ua salara maidakgipa salo. Unigimin, bang·a somoirangon, bang·a noktangrangon, jikgipana nambatako dangdike on·ani salko uija ine angade ma·sia. Jensalo jikgipana nambatako dangdike on·ani salde, ia oko dongbiting somoisana, me·asarangnide. Jikgipana ian bate angni nang·na ka·saani ine mesokanide. Ian angna dakpile ka·saani ine mingna mesokanide. Oko dongbitingsana. Bi·sako dongbitingo bang·a me·asarangan jikgipako kusi ong·atana bate, jikgipako name ka·srokatana bate, ua bi·satangni an·pakani salna kusi ong·e rosongana bate, jikgipako sasti on·giparang dongaro, ine mesokanatenga. Unigimin ripengrang, ian dakgipa jikgipako kusi ong·ana man·gijagipa aro jikgipani oko dongbiting somoio ba bi·sa kemiting somoio jikgipana kusiniko on·na man·gijagipa me·asade, sor me·apaonan krajaro angni nikatgipade. Jikgipani oko kemiting somoio duk on·gipa mandede asor me·apaonan krajaro. Unigimin me·apa ong·jan namachim na·demo. Jikgipa ra·jan namachim. Unigimin asolde ua sex-ni gimin mangmang jikgipa ra·gipa ong·aia. Unigimin sajiki bang·a nokdangrangni obostako nikgenchim ong·ode, jikgipa bilongen duk man·gen. An·tangni ka·sananggija dakanichi duk man·gen. Ua jikgipani me·chikni duk ong·aniara, aro me·chikni namen duk ong·e janggi sitingtoe janggi tanganiara, ua bi·saba duk ong·e atchipanaro, bang·a skigiparang aganaba. Knaba knajenggen sabade. Unigimin ia bi·sani duk ong·e, ma·gipani duk ong·a gitan, bi·saba duk ong·e atchiana. Aro unigimin ua oko dongmitingode, a·song bang·batara ma·sijenggen, indiba bang·batara ma·sijenggen. Ma·gipa an·tangan ong·e mingna, name kusi ong·e, be·en bi·sako an·senge, an·tangni be·en bimao name rongtale, namnamgipa magazine-rangko, namnamgipa ki·taprangko, aro namnamgipa ga·sugipa video-rangko, aro ga·sugipa nikanirangko poraidile tarisona nangana, oko dongmiting somoio. Unigimin indakpile jikgipako, uandakgipa kamrangko ka·china, segipa ua jikgipana somoiko on·na nanga, angni nikatgipade. Abambin an·tangni jikgipako indaken dakna jotton ka·gen. Ama dipet. Oko dongmitingo an·tangni jiktangko name kusi ong·na jotton ka·gen. Mai angni miksongo dakbatsranggipa ia angni jumang. Ambino angni jikgipa ia angni agangimin ku·rachakgiminko dakja ong·ode, ia na·silo mesale, "Oi, amika," ine salaibo ba aganaikanmo. "Nang·ni ku·rachakgipa gualengjokma," ine ming dake na·silo salengbo. Unigimin ia nambatsranggipa angni jumang. Unigimin, oko dongmitingo, jikgipana ka·saaniko mesokna, na·aloni chanchisobojok panterang. Aro nomilrangba, jikgipa, segipa oko dongmitingo ka·saaniko man·a, ka·sae dakaniko man·a, sikenchim ong·ode, nomil mitingoni simsakbo dakgipa panterangko man·a. Unigimin ka·sara ripengrang, da·alon dakgipa, jikgipana simsakgija, jikgipana ka·sagijagipa, ku·keng wakeng dakgipa, aro oko chongo dongmitingo, gunda pokotia dakgiparangde, a·sol jikgipa ra·jan namai namaiachim. Unigimin jeba ong·chinamo, ia jal·de mokode, me·asarangnasan mongsongbate uiatenga. Unigimin na·a nang·ni jikgipako kusi ong·atnade, oko dongmitingona, namen kusi ong·atna nangachimde, jikgipako, ua salode. Unigimin, haida, na·a nansa agane, indiba an·tangni chanchiakosa aganenga iade. Unigimin, an·tangni chanchisoakosa aganenga. Maina, jikgipara bilongen uni salo duk ong·a, aro namen neng·nikaniko man·a. Namen ja sku ramram gitong ja, bi·sako ra·bite dongenga. Nokningo. Uni gimin ua salo an·ching jasku komangmande, bilsisa gam·na sipila, dakpile un somaio an·ching amade bed jikgipana dangdike on·a, nang·ni dangdike on·aniko nike, mana anpakani salo na·na barite jikgipa ka·saskagen, uni giminsa na·a simsakbo, angni ka·sara pantiskarang, ka·sarangni me·asaskarang, uni gimin nang·ni jikgipa badita nang·ni ka·sae dakaniko ma·simingna, nang·naba ka·saskagen, mamungba jikgipa nang·na ka·sajanjawa. Uni gimin ka·sachimotgen, abibera. Uni gimin na·a jikgipani ka·sako man·na sikenchim ong·ode, na·a jikgipana nama ka·saaniko dake mesokbo. Mitela Bible sakani.